Al jentrà une altre volte te sinagoghe, là che al jere un om che al veve une man paralizade. E lôr lu tignivin di voli, par viodi se al varès vuarite di sabide, cul fi di podê incolpâlu. I dîs al om che al veve la man paralizade: «Jeve sù e ven chi tal mieç.» Alore ur dîs: «Isal permetût di sabide fâ ben o fâ mâl, salvâ une vite o sassinâle?» Ma lôr a tasevin. Alore, cjalantju cun rabie e avilît pe tristerie dal lôr cûr, i disè al om: «Slungje la man.» E chel la slungjà, e la sô man e tornà sane. Ma i fariseus, a pene jessûts di li, a faserin consei cun Erodias cuintri di lui, par studiâ il mût di fâlu fûr. Alore Jesù si ritirà cui siei dissepui des bandis dal mâr, e un disordin di int de Galilee i lè daûrgji. Ancje de Judee, di Gjerusalem, di Idumee, de regjon di là dal Jordan e di chê ator di Tir e di Sidon, une grande fole, sintût ce che al faseve, e vignì di lui. Alore ur disè ai siei dissepui di tignîgji pronte une barcje par vie de masse int, par no restâ tibiât. Di fat, in vuarive une vore, par la cuâl ducj chei che a jerin lambicâts dai malants si striçavin intor di lui par tocjâlu. I spirts sots, a pene che lu viodevin, i plombavin denant dai pîts e a berlavin disint: «Tu, tu sês il Fi di Diu!» Ma lui ur cridave di un continuo, par che no lu fasessin ricognossi. Po al lè sù pe mont e al clamà dongje di se chei che al volè, e lôr i lerin dongje. Alore in tirà fûr 12, che ju clamà apuestui, par che a stessin cun lui e par mandâju a predicjâ cul podê di parâ fûr i demonis. Cussì alore i metè i 12: Simon, che i metè non di Pieri, Jacum di Zebedeo e Zuan, fradi simpri di Jacum, che ur metè i nons di Boanerghes, tant a dî fîs dal ton, Andree, Filip, Bartolomio, Matieu, Tomâs, Jacum di Alfeo, Tadeo, Simon il Cananeo e Jude Iscariot, che dopo lu tradì. Al torna in cjase e si dà dongje indaûr tante di chê int che no rivavin nancje a tocjâ bocjade. Sintude cheste, i siei a rivarin par brincâlu, parcè che a disevin: «Al va vie di cjâf.» I scrituriscj vignûts jù di Gjerusalem a disevin invezit: «Al è paronât di Belzebul», e ancje: «Al pare fûr i demonis midiant dal princip dai demonis.» Alore lui ju clamà dongje di se e ur disè in parabulis: «Cemût puedial Satane parâ fûr Satane? Se un reamp al è dividût dentri di se, chel reamp nol pò stâ sù. Come ancje se une cjase e je dividude dentri di se, chê cjase no pò stâ sù. Po ben, se Satane al è jevât sù cuintri di se e si è dividût, nol pò tignî dûr, anzit, le à finide par simpri. Nissun nol pò jentrâ dentri te cjase di un om fuart e puartâigji vie la sô robe, se prime nol è peât chel fuart. Dome in chê volte al podarà fiscâ la sô cjase. Us al dîs in veretât, che ai fîs dai oms us saran parâts jù ducj i pecjâts, ancje li blestemis, par tant che a vedin podût blestemâ. Ma chel che al varà blestemât cuintri dal Spirtu Sant, nol varà remission par in eterno, ma al varà di rispuindi di un pecjât eterno.» Di fat, lôr a disevin: «Al è paronât di un spirt soç.» Po a rivarin sô mari e i siei fradis, che fermâts di fûr lu mandarin a clamâ. Intant la fole e jere sentade ator di lui. I disin: «Ve, tô mari e i siei fradis a son chi di fûr, a ti cirin.» Ur rispuint: «Cui ese mê mari e i miei fradis?» Po, cjalant chei che a jerin sentâts tor ator di lui, al disè: «Ve mê mari e i miei fradis, chel che al fâs la volontât di Diu, chel al è gno fradi, mê sûr e mê mari.»